Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja ar din beci zoruri hóbor loi házir ói giyí, hás gorí Iran loiré, Amerika loiré, Jiniba mazé zibá miting goijjé, miting furai giyói, yó ammá kiyór babote hotá ókkol óiye dé, yá baade areggúa miting boibó bóli, ibá hoçé boibó, inor babote hoiyúm, hotá ziín soillé inor babote hoiyúm. Toi házir fela cúrute añára Gazar babote ziín special hóbor ókkol asé, inor hoiyúm. Toi bái, hás gorí ore Israel IDF or torfóttu officially elan goijjé dé, añárar torfóttu hoto uggúa, mane, yellow line ore cross goijjé dé, yíanolla bóli ceasefire báñgiyóre, te añárálla bóli hótara óibo dé, yíanolla bóli añára hamla goríyóre mari félai Hamasor manúic, mane, terrorist héng hoiyóre hoiyé. Toi hái, iín óilde bekar hotá ya. Iín óilde public manúic maijjé Hamasor baza diyé bái. Kiyólla hoilé, hár din hamla ókkol gorát asé Hamasor baza dir. Tobe Hamas hon fol, Hamas ere yellow line zibá asé ibá cross goríle Israel mari félai, IDF Israel yellow line dháka asé dé hoi fare. IDF kiyólla yellow line cross goríbo? Hamas kiyólla yellow line cross goríbo? Hamas fol óiye niki? Kintu no bái, public marer, Hamasor baza hár din hamla gorer, marer Folostinor manúic ókkol Gazar mazé. Tobe hás gorí Gazar mazé hána faní beca beci zorurot, beca beci zorurot. Kiyólla hoilé Israel age goilto dé, ín lalla goilto dé, Ramzan mac kale hána faní loi beca beci manúic ókkol duk far. Tobe duk far, hamla ókkol gorer, kobza ókkol gorer. Tobe halot ín dekíyore Hamas torfóttu, Hamas spokesperson zibá asé, ibár torfóttu ki hoiyé sobai. Hás gorí ibár torfóttu, Hamas torfóttu hoiyé dé, Israele aicá foijjonto hamla gorí manúic ókkol gorer, bom ókkol aicá foijjonto Gazar mazé félar, hono hoddé bái Hamas hoddé. Hotá yían loi aró sáf gorí buzá zar, hamla aicá foijjonto gorer dé bái, Hamas torfóttu hoó no foitto. Toi hamla ókkol aicá foijjonto gorát asé, toi kobza gorát asé, kobza gorát asé, hamla ókkol gorát asé. Mane Israele toi ziín ziín gorá forera, ín bekkín gorát asé, kintu honókkan dec ziíne hoiyé hamla no goríbo hoiyé, kintu e dec ínor ham bilkúl no aiyér. Mane dec ínor torfóttu ziín ziín ham gorá foitto, ziín ziín pressure Israelor uore bana foitto, ze dec ókkole zimma loiyé, ze dec ókkole hoiyé ceasefire babote, e dec ókkol ínor hotá mazé honó uzon nái. Mane ítarar hotát honó uzon nái, Hamase hoddé uzon nái, mane ítarar hotá Israele no maner. Israele ítarar muke hoddé, ítarar action no lonor zoriya Israele ítarar hotá no maner. Israele kobza gorát asé, hamla gorát asé. Buijjó né? En hoiyóre bái bom félat asé Gazar mazé. Kobza gorát asé, en hoiyóre bái Hamas torfóttu hoiyé. Tobe hotá bilkúl sáf. Ze tará zimma loiyé asé dec ókkole nizam mari táikke. Tará hoilé muke keéngori hoór, ziyánor honó házir no óiye, uzon nái hotá yíanor mazé, bilkúl hotá yíanor mazé ki nái, uzon nái, ziyánor zoriya Israele no maner. Uzon mane action no lor, muke hoilé ham no ór Israelor. Tobe házir arekkán beci dhoóñr taajjub hóbor bái, Indiyar Modi zibá asé, ítar torfóttu Hamase zibá hamla goijjé ba 7 Oktoboror mazé 2023-ot, íba condemn goijjé bái. Hamase zibá hamla goijjé, íba condemn goijjé, hoddé añára yíanolla bóli beci perecani. Kintu bái, yían no hoddé Hamasor íbar mazé noile 1300 naki bái 1000 manúic mara giyé dé, Yahudi ókkol, buijjó né? Kintu aijja hoóñttu loi Folostinor manúic ókkolore zulum solai dé onora hoi faro, Indiyar Modiyo hoi fare. Folostin ókkolore genocide solai solai dé. Tobe yían 7 Oktoboror baade loi ze dun manúic, lak dui lak foijjonto manúic Folostin manúic ókkol mari félaiye, yíanor honó hotá nái. Yíanor honó hotá nái. 1300 Yahudi moijjé dé, yíanor hotá bái bakke. Buijjó né? Hamasor hamlare condemn gorer, 1300 manúic mara giyé dé. Hamas, Folostinor manúic aijja lak dui lak mara giyé dé, honó hóbor nái. Buijjó né bái? Modiye hoiyé dé añára fully Israelor fúañti así. Mane Israelor fúañti añára hámica así. Hámica Israelor dhákottu añára tiyat así, ful mozbutor sáñte. Engori Modir torfóttu hoiyé. Kintu bái Modire beizzoti goijjé, mane kiyólla hoilé Israelor parliamentor mazé zeéñtte giya ze ki gorer, zeéñtte Modiye bácon der Israelor parliamentor mazé, étunor mazé opposition, Netanyahur opposition ziín leader ókkol asé, MP ókkol asé, ín asé goríyore Modi zeéñtte mazé, Indiyar Modi zeéñtte mazé hotá hoóibolla uiththé, uiththé rasta gorí uçí giyé bái. Te yíanolla bóli Modir ekkán dhoóñr beizzoti óiye. Ek lombor mazé, te ek lombor mazé beizzoti, uitaró dua ze beizzotire sini. Buijjó né? Indiyar Modi to dine beizzoti no sini. Buijjó né? Toi ítalla beizzoti óiye no hono hobo, kintu fusur beizzoti yían. Kiyólla hoilé gura parliamentottú eddúk member uçí zon goi, tar báca zin, tar bácon dedde asé, hotá hoddé asé, yían fúnibolla razi nái bái, Israelor eddúk ki member ókkole uçíyore giyé goi. Tobe hás gorí Israele bái beca beci hótornak alok Goríyore ehón beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gorér Lebanonor mazé bái. Hás gorí onorá sóbi dekíle dure ure duñá dahá zar, beca beci hótornak gorí Lebanonor mazé ehón Israele hámla cúru goijjé. Kiyólla hoilé Hizbullah group zibá asé, íba Iran loi zodi Amerika Israel loi zodi jong, Iran loi jong ódde óile Hizbullah group zibá asé, íba Israelor uore hámla gorí fare, hámla goríbo gorí zodi hotá ókkol hoiyé. Yá baade óile ehón Israele Hizbullah groupor uore beca beci dhoóñr hámla ókkol gorér. Mani Iran edde Amerika Israel jong cúru no óibar age Hizbullah group zibá asé, íbare Israele hámla gorí norom gorí félaibolla bóli furafuri kucíc gorér. Buzzó né, Amerika, Iran, illa Israel hámla cúru óile ei Hizbullah group zibá asé íba entry gorí no fare fán, mani Israel hámla gorí no fare fán, komzur goríbolla bóli age lóti hámla gorá cúru gorí diyé Israele dhoóñr dhoóñr Lebanonor mazé. Tói hás gorí onorá Iranor babote beci zoruri hóbor ziín asé, íinoré cúru goijjum. Tói hás gorí onorá só, Amerikaye Geneva mazé boithók boicé, boithók fúrai giyé goi, boi baade giyé de háilla. Tói ibár mazé Amerikar torfóttu demand raikké de, Amerikaye hoiyé de, mani ki ki gorá foribó hoilé, mani endilla ere, Iranottú tinnán dhoóñr dhoóñr ki asé, nuclear facility asé. Ér bútore baade Fordo, Natanz, baade Esfahan. Tinnán nuclear dhoóñr dhoóñr site asé, íinoré hótom gorí féla foribó. Mani íinoré bilkúl destroy gorí féla foribó, gorí fán Amerikar torfóttu hoiyé. Tinnán nuclear facility re. Buzzó né bái, yián ki hoiyé de? Tinnán nuclear facility ziín dhoóñr dhoóñr asé, ziín yar age Amerika Israel dawa goijjíl, Amerikar hámlar zoriya ziín nuclear facility asé, íin borbad di félaiyé gorí hoiyé. Yá Amerikaye hoódde, íin hoódde destroy gorá foribó. Tói hás gorí Amerikaye hondilla federal demand raikké fare né, onorá só. Amerikaye hoódde mani uranium zedún banaiyé de asé Irane, ei uranium íin bekkín Amerikaye di féla foribó bóli bái. Tói aró eçé lamattú aró hoiyé de, mani uranium ziín asé íin zero gorí féla foribó, Amerikare di féla foribó. Tói Irane reactor rakí faribó, uranium banade zibá machine asé reactor, íin rakí faribó de, uranium ziín banaiyé de asé íin bekkín Amerikare di féla foribó. Buzzó né? En hoiyé hoiyé. Yá baade Amerikaye bóli bái, endilla Irane zodi íin gorédde óile, te Amerikaye kessú mani ki goríbo? Endilla sanction homaibó. Buzzó né? Iranoré ziín hoiyé íin bekkín gorédde óile sanction aró beci gorí homaibó. En hoiyé. Mani foila sanction túra gorí homaibó. Iranoré ziín hotá Amerikaye hoiyé de asé, mani uranium ekkuwar homai félon, uranium ziín banai de asé, Amerikare gosái dedde óile, tói Amerikaye aró túra gorí, aró beci gorí sanction homai dibó, en hoiyé Amerikar torfóttu hoiyé. Tói hás gorí ekkán Iranor torfóttu ki juab diyé? Iranor torfóttu bái, Iranor officialor torfóttu Al Jazeerare illa hoiyé de illa report mutabek, mani ziín hoiyé de asé, mani zero uranium ar nuclear facility re hótom gorá hoiyé de ze hotágin hotá hoiyé de asé, ar ziín uranium ókkol Amerikare di féla mani arekkán decóre transfer gorá hoiyé de ze hotá hoiyé, yíanoré Irane bilkúl reject goijjé bái, inkar goijjé, bilkúl no goríbo hoiyé. Buzzó né bái, hás gorí ere hotá íin hoi baade, ítara ek sát niza mari boiccíl bái, mani alok alok ói gil goi. Tói hás gorí onorá tuáñra ziyán sóbi ziín dekóra, íin óilde Geneva mazé, eçé tuáñra ziyán sóbi dekór bái, eçé óilde Geneva mazé hotá zibá hoiyé, íbar mazé accíl de bái Omanor foreign minister, mani Omanor delegation mazé, oçé hottú Iranor, oçé hottú Amerikar. Óde alok alok roomot mazé boiccé, hotá ziín hoó fore ítara direct no hoó, indirect hoiyé de. Mani Omanor foreign minister hoó, onorá sóbi dekór de, duní hottú Omanor foreign minister só, oçé hottú Amerikar ínor fati de, Iranor foreign minister ínor fati. Tói tará hoó, mani hoiyé, baade Amerikar gúnore zaire loi zai diyé goi, Amerikaye hoilé Iranore dani hoiyé, illa gorí gorí hotá soillé. Tói hás gorí ek sát tará break gorí baade tesara round cúru óiye. Tesara round cúru ói baade onorá sóbi report mazé. Tói mani ahéri round iribo. Tói ahéri round or mazé bái hoódde de, mani hotá cúruttu no bone. Tói hás gorí ahéri round ot ekkán jinis ziyán buzí fari yían óilde. Tói bái aiyé de arekbar, aiyé de háttar mazé abar Austria mazé mani hotá solibo en gorí. Tói hás gorí ere Iranor official ottu hoódde mani mamla beca beci serious en gorí hoór. Mani aiyé de háttar mazé abar hotá solibo Austria mazé. En gorí Australia no abar, Austria. Buzzó né? Mun mat hotá bilkúl boinna fán no lager bái, zero uranium hoódde yían Irane bilkúl mani no lor. Buzzó, nuclear facility, Irane banaiye de nuclear facility mani báñgi félaibo niki, destroy gorí félaibo hoódde bái nuclear facility. Buzzó né bái, Amerikaye zeto aró hótornak gorí Iranore ki ókkol der bái. Amerikattú gaa mazé jozba aigiyé de. Sairó hottú Iranor sairó hottú mazé gíri félaibo, gaa mazé jozba aigiyé de. Iranore zeén mone hoó eén hoibo, ítara Iranottú manai loó foribó. Kintu Irane mani loibolla razi bilkúl nái. Toi hás gorí mizailor babote hotá hoiyé fán. Toi hás gorí riport gorí TRT World zibá asé íbar riport mutabek Irane mizailor babote, balistik mizail ziín asé, program asé, inor babote mani mocuwara dó no goríbo hoiyóre inkar gorí félaiye. Mani mizailor babote añára hono hotá no hoiyum. Añárar mizail ziín asé, inor mazé hono kompromaís gorá no zaibo, añárar nizor decór basaibálla bóli raikké diyum hoiyóre mizailor babote hono hotá dó no hoibo hoiyóre inkar goijjé Irane. Toi hás gorí arekkán hóbor, illa Israile bái beca beci Amerikare pressure banadde Iranore hámla gorí dibolla, Israile hoódde mani Iranore hámla gorí dibolla bóli hoór. Toi hás gorí yián ekkán beci zoruri hotá hoiyum bái, ki hoilé hoilé, ehón Amerikaye Bahrain, Qatar, Dubai, buijjó né, Oman, e dec inottún ar ki ókkol bái, military force ókkol, hátiyar ókkol bái nelai nelai ere hoçé loi zargói hoilé bái, Saudi Arabore kule, Jordanore kule, ar Israilore kule bái. E kule bái thalai félar bái. Kiyólla hoilé dec iín ekka beca beci dháke, dec iín beci cóñço, buijjó né? Kintu bái Saudi Arabor uore zodi Irane hámla gore, Saudi Arab loi Iran loi bái zodi hóraf ói zagói bái, aró gom ódde Amerikat, Israilor aró moza, buijjó né? Jordan loi hóraf ói zagói aró moza. Israilor mazé thalai félai ehón Amerikaye hátiyar ókkol ainte ainte bái óite fare dec iínor uore hámla gorí fare, doriyattu hámla gorí, unttu hámla goríbo. Ar ziín dec ókkol asé gura gara, Qatar, Bahrain, illa Kuwait, illa dec ókkol ziín asé, iínorttún military de fighter jet ókkol ziín Amerika aní lari félanor moksod óilde dec iínor uore hámla no goille motto Iraniye dec iínor uore hámla no goríbo. E moksod kintu Iran agottú loi táibo, añára Amerikar military base zeçé zeçé asé eçé hámla goijjum. Te Amerikar military loi zai faribó de, bekkún ki loi zaibo né no zaibo? Fighter jet ki bekkún loi zaibo né no zaibo? Te hámla goríbo mani fighter ziín ki asé, military base asé, Qataror mazé, Bahrainor mazé, Kuwaitor mazé, Dubair mazé, inor kintu basi no faribó bilkul. Kintu Amerika kucíc gorer basibálla bóli. Toi bái hás gorí asoliyot muntu aiccé. Toi bái asoliyot ki muntu aiccé hoilé bái hás gorí endilla 2003or mazé endilla Bush ye zendilla gorí mani hámla goijjé bái Irakor uore. Te ei Amerika Donald Trump ye ei ibar dóilla gorí hámla goríbolla bóli kucíc gorer, zendilla niki Iranor full elzam ókkol lagai dil Bush ye, chemical hátiyar ókkol banar, nuclear banar hoiyóre endilla toi hotá ókkol ziín hoiyé bái, ziínor zoriya Irakor uore hámla goijjé, endilla gorí ehón Iranor uore hámla goríbolla bóli e torika ibare mani iba loi kucíc gorer hoiyóre e report or mazé lok fua giyé, Al Jazeera report or mazé. Toi hás gorí Iranor military helicopter ziyan crash óiye, pilot duwa mara giyé, onora yar age hóbor ma hoilam. Toi hás gorí onora sóitara, duniyar jonadar mazé beca beci Iranor manúic ókkol házir óiye, ar IRGC manúic ókkol beca beci házir óiye, buijjó né? Duizon pilot duizon mara giyé, inore dóribo. Toi hás gorí Iranor bútore ehón beca beci hámla ókkol ór, mani hámla mani mo indora diriya, mo indora diriya. Amerika Israel hás gorí das ítara ehón active óiye Iranor bútore, kiyólla hoilé Amerika Israel hámla goríbar agottú ítara bútore active gorí tara luksan goittó sádde, Iranor luksan gorí dó. Buijjó né? Onora dekó diya duwa alok alok zaga ma indora dir bái endilla. Buijjó né? Alok alok zaga ma indora dir, Iranore fura fur norom goríbolla bóli kucíc gorer, bútore zun jasus ókkol asé Israel Amerikar loi hás gorer de, ine fura fur hás ókkol gorí sádde dehá zar. Toi hás gorí ekkán sobse beci dangor zoruri hóbor bái, hás gorí onora ziyan report dekór Press TV. Toi Press TV onora ze channel or report dekór, ei channel or reporter Iran giyar mazé, China r mazé asé. Toi bái reporter e zetór mazé China r giyattún fusár goijjé mani zin Amerika ye Iran e domki ókkol der, hámla goríbar hotá ókkol hoór, inor babote China r torfóttu ki hoó en gorí zetór mazé hoiyé bái, Iran or reporter hoiyé de, journalist hoiyé de, China ttu sual goijjé de. Toi China ye hoódde añára hár sizor mazé añára Iran or sáñt diyum, sáñt diyat tákiyum. Toi zin Amerika ye hámla gorí Israel e domki ókkol der, Amerika Israel e, añára bilkul inor hélaf, añára Iran or sáñt así, Iran or sáñt tákiyum en hoiyé bái China r torfóttu hoiyé. Añára uggwá lal tufi diya maiyafuwa dekó de bái, sual goijjé de. Toi bái hás gorí satellite image, zin modde satellite ókkol asé, inor sóbi loi bái hás gorí China r torfóttu jari goijjé de satellite image in. Toi inor mazé saf saf dehá zar, onora lal lal dakola zin asé bái, inor loi fighter jet ókkol air base or mazé, fighter jet ókkol Israel or bútore bái, Israel or hoçé bútore mani illa F-22 fighter jet ókkol asé bái, zin asé, in hoçé endilla base ókkolor mazé Israel or endilla military base or mazé, buijjó né? Toi hás gorí ore endilla beca beci hátiyar añí onorare hoilam de, Iran, ehón Israel or mazé beca beci hátiyar ókkol bái Amerika thalai félar. Kiyólla zin oinno foila dec hodin nam dóijje onora Dubai, Qatar, Kuwait, Bahrain, Oman, ei dec inor fighter jet uddú ar military uddú loi zai loi zai Israel or mazé ar Saudi Arab or Jordan or mazé thalai félar. Ótolla bóli ehón hátiyar beca beci dec inor mazé hátiyar ókkol ói giyé, kiyólla óitarar hátiyar uddú dani uddú tolla. Toi bái hás gorí onoralla ahéri report bái, hás gorí Ukraine de Russia loi tallukat gorí dilla hóbor, onora zin dekór garir mazé lac ókkol. Buijjó né bái? Endilla Russia loi Ukraine loi deal goijjé. E agreement mutabek endilla 35 zon Raciyar mani endilla militari ókkol zin hamla gorónor zoriya mara giyé, masal lac boni giyói, in zede mani endilla Raciyar mora lac ókkol, militari lac ókkol Yukrene mari bade rakí diyé. Te Yukrenor zin asé Raciyaye rakí diyé. Endilla zin accíl, Jinibar mazé bái hotá soillé, Iranor zendilla hotá soillé, endilla Amerikaye mazé goli ódde Jinibar mazé Raciya de Yukrenor babote miting goijjé, boitók boiccé. Toi hás gorí in boitók gorónor zoriya endilla Yukrenor 1000 foijjonto lacor bodolar mazé Raciyar 3500 lac, mani Raciyar 3500 diyé, Raciyaye 1000 lac Yukrenore gosái diyé, militari lac. Buzó né? Yián to ekkán jinis buzá zadde, Yukrenor beca beci mara zadde yián. Ela no sai 1000 or mazé 3500. Buzó né? Toi hás gorí ore Jinibar mazé tara Yukren de Raciyar loi hotá, ehón Jinibar mazé tarar loi taallukot gorí hotá ókkol soler. Kiyólla ehón zeto Amerikar delegation giyé Iran loi hotá fura giyé mattor Iran loi hotá soler. Te ekkore Jinibar mazé boiyóre Amerika delegation zin asé Raciya Yukrenor babote hotá ókkol mani hoór jong íba bon goríbolla buli ore. Buzó né? Mani kessú thaimor bútore bon óibolla buli furafuri kucíc gorer. UN or torfóttun hoódde honó condition sára jong bon gorá foribó. Condition mani Raciyaye ziyán hoór mani añára zeddúr zaga kobza goijjí eddúr no diyum enkor. Zene Yukrene hoódde añárar ek fura dó zobin zodi tuáñra kúla tár dile jong bon no óibo, jong gorat tákim. Yukrene endilla hoilé Raciyaye zobin magile Yukrene no dile jong ki bon ór né? Te UN or torfóttu honó condition sára mani Yukrenor zaga Yukrenore diyóre Raciya agor border zeddúr asé eddúr Raciya tákibo, Yukrenor zaga ma Yukren tákibo, er mazé honó condition no tákibo, mani honó magamagi nái. Eddúr diya foribó, eddúr tái faribá, endilla honó hotá nái, engori bái UN or torfóttun hoiyé. Toi hás gorí hoiléo tara jong íba aijja 4 bosór furai giyói. 4 bosór furai bout, 4 bosór furai giyói. Toi bái tara jong íba bon goríbar honó hotá no soler, bout kucíc goijjíl asé. Amerikar Donald Trump e to 24 zonot bon goríbo hoilé, kintu aijja bosór furai bai zargói, to bon gorí no fare, galor uore hoil do. Buzó né? Te ehón jong íba to bon goríbar hotá fela, ehón Iran loi jong cúru óibar muke muke aái giyói. Pakistan, Afganistanor halot endilla, Thailand, Kambodiyar halot endilla bái, buzó né? Mamala de to serious bhumika zadde. Onora yar age ekkán hotá hoilam de, aijjar din zibá giyói bái. Tobe ibáttun aiyér de uggúa zin zibá aibó, din ar uggúa aibó, ibá bái aró hótora. Mani sab muúmikká zeto din zeto bari bari zar, eto mamala hótora bari bari zar. Homi bilkul nai. Buijjó né? Tobe aijjar hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, channel subscribe goriba, beci kóm gorí comment thoi zaiba. Onora video gán share gori support gori zaiba. Assalamu alaikum.